Niuta, weź nos. Słyszę te pieśni. Mam mięsko. Mięsko w miseczce. Dobre. Razem troszkę butelkiem. Smakuje. Kiedyś spadło i śpi, jak pojadła. Tu koło mnie leżą. A część je jeszcze. Ach, jakie dobre mniam. Jeden gdzieś tam poszedł w kąt. Halo? O, to ja nie dmuchałam na ciebie, princeska Niunia, odejdź. Zaraz. Piśne.